Stop junta, building better Africa. And I'm pleased to say to you that last night, my brother, the new president of Malawi, called me and said, HH, please keep 200,000 metric tons of maize for us. And we'll do it with pleasure. Thank you to our farmers. And for us, it will be money. Kumalawi kuno sitimakondana. Kumalawi kuno boma simawakonda alimi ake. Ndukambatu za boma imene tilinayoyi yaonetseratu kuti ilibe chikondi ndi alimi amene tili nawo Malawi muno. Muli alimi akuluakulu muno, alimi oti akalima sikuti amatulusa one time, two times. Ayi, ndikunenatu alimi oti akakolola amatulutsa migolo ya zakudya. Ndi chisanzo ndithu chodziwika bwino Bushiri. Bushiri ni munthu mmodzi amene amati akalima amatuluka ndi chimanga chochuluka kwambiri. Tilinso ndi chisanzo ndithu chokwanira kuti Malawi muno makamaka kwa anzathu akumpoto uku amalima ndithu dowa, nshewu, dedza, kasungu, amalima ndithu chimanga chochuluka. Ndipo tikunena pano alimi akumeneko ali nachobe chimangacho chongosungidwa kumayembekezera kuti boma iwagula ndi kumakayika ku adimaki. Koma panopo boma ikumvekanso kuti ayi yapeza chimanga mdziko la Zambia. Koma 2 days ago, masiku awiri apitawa, boma yomweyi inalengezesa kuti ganizo lake lofuna kugula 200,000 tons maiko akunja yasintha. Ndipo iwo agula chimanga Malawi muno ndi alimi a Malawi muno kuti akachike m'maadimaki. Soneza kuti maadimaki atsekukanso. Ndipo ganizo limeneli ndi ganizo lokhalo limene mulimi wina aliyense atha kusangalatsidwa nayo. Koma dzuloli ndi pamene kumatulukanso news ina kuti ayi boma licha lalumikizana ndithu ndi president wa ku Zambia, Mr. HH, kuti ayi mutisungireko chimanga chokwana 200,000 tons. Ndipo chimanga chimenechi akufuna adzagawe kuno. Ndipo china chidzayikidwa m'maadimaki kuti anthu akwanitse kugula motsikirako mtengo. Koma zimenezi zikuchitikiranji? Kodi ukagula chimanga ku Zambia ngakhale chochipa ku Zambiyako, pochitenga chimangacho nkubwera kuno kuti chizifika ku Malawi kuno mundiuza kuti chikhala chochipa? Izo ine ndakayika ndithu ngati chingakhale chochipa, chifukwa sizoona chimanga kuchigula ku Zambia nkubwera nacho kuno ndikukhala chotseka mtengo. Izo ndiye sizingatheke, sizingachitike ndipo sizinachitikepo. Chingavute ndi chani? Muyimbira foni Bushiri. Bushiri, tufuna chimanga chochuluka motere utigule. Utigulitse. Bushiri nkubwesa chimangacho nkumugula. Chingavute ndi chani? Kubwera mutsekula maadimaki onse okay. Panopa maadimaki musitu kugulisa chimanga koma tikugula kaye. Fuka panopa njala yasinati yayi. So by November, December, January anthu akhalamba kufunafuna. So pano ndalama zimene apanga organize zoti agulire chimanga kunjako yokwana 300 chakuti billion. Ndalama imene yoyo kuipanga organize kuti igule chimanga kumwe kuno Malawi kuno ndiyo singafikeso 300 chakuti billion yeah. But reason why akhala kugula malo muno ma transport safuta yeah. Koma kuti agulire kunja ndiyo kufunika ma transport, kufunika mapepala, kuti apanga organize mapepala, nyamata ma driver wa china chonse chifunika kuti chipangidwe organize, ndipo ni ndalama zimene zonse. Okay, tamverani ma video awiri awawa. Video imodzi ya president wa ku Zambia, kenako mumve alimi aku Malawi kunoko dandaulo lawo. In the last 4 years in government, we've walked the talk. After the drought, we've surplus food. And I'm pleased to say to you that last night, my brother, the new president of Malawi, called me and said, HH, please keep 200,000 metric tons of maize for us.
and we'll do it with pleasure. Thank you to our farmers. And for us, it will be money. We'll earn money. I said it already. I'm repeating it so you understand the context. I'm repeating this deliberately. Mukumumvatu president waku Zambia uyu akuchita kunena ndithu for us it's money we're earning. So inza kuti iwo akupanga business akutukula alimi akwawo omwe. Ngatanena kuti asunga 200,000 tons 200,000 tons yaitenga kuti sukuti alima ndiwo ya akugula kwa alimi mdziko mwake alimi onde amene akutukuka osati kugula chimanga chokunja iyayi. So zikuvuta pati boma yathu kugula chimanga kwa alimi athu omwe nkumazagulisa maadi makimu zikuvuta pati. Okay, ndeteni mumve kuti mulimi akudandaula kuti bwanji pa ground. Ndizoonadi kuti alimi akukanika kugulitsa chimanga. Challenge yayikulu ndi mitengo. Mitengo imene tinapatsidwa ndiyotsika. So alimi ambiri ndi mmene analili mitengo ya fertilizer, labor ndi zina zotere you can see kuti zinali zokwera. So alimi amangoyembekezera kuti mwina tigwirizana mtengo ndi aboma oti tibweretsere chimanga chita chiyambe kubwera. Ma challenges ena ndi kuti anzathu a NFRA and ADMAC they are also not in coordination. Sawa kugwirizana. Chifukwa ukaona kuti upita kwa ADMAC mtengo ndi wina, upita ku NFRA mtengo ndi wina. Pamene onsewo ndi makampani aboma amene wamaina ukhandi mtengo modzi. Ma challenges oti NFRA kupita chimanga mwina pena kubweza nacho, even kwa ADMAC kumene kupita kubweza nacho mulimi pamene paononga transport. Ndi anthu agwetsedwa anagwaulesi kuti pokha ave tangible avecheniche chogwirika kuti chimanga yambani kubweretsa andi mtengo ndi motere. Yes, tugwirizana nazo kuti tinasainira ma contract. Koma contract imatha usintha you negotiate taonani ma prices a fuel akwera. Anthu amene apangidwe kusida kuti mene wakwera mtengo wa fuel transport iso yoti munthu apititse chimanga kwa NFRA olo kwa ADMAC ndi kuti iso yakwera. Pamene popo boma linaene aliganizire kuti okay tipangadi just price ifike pakuti kuti mulimi asangalale boma so likhale kuti likwaniritse kugula chimanga kuti adyetse anthu. Ifeyo ndondomeko ya mega farm cholinga chake ndi chothetsa njala mu dziko muno. Sitingafune tilime chimanga kukagulitsa chimanga kwa vendor. Ifeyo timadziwa kuti off-taker wathu ndi boma. Ndi chifukwa chake timayembekezera bomalo kuti tikagwirizane then chimanga chipangidwa delivery. Ifeyo utero kuti ndi nkhawa kwambiri. Wani timayembekeza kuti mwina by now kukhala kuti Minister of Agriculture atasankhidwa kuti mwina zina ndi zina mwa izizi zikhozopangidwa address. Komano tikuona kuti up to now kunduna wa zamalimidwe kulibe kwa minister ndeti madikilirabe ndi chiyembekezo kuti mwina Minister of Agriculture akasankhidwa mwina zinthu zina ziyamboyenda ndi speed koma mukhoza kuona inuyo kuti unoyo ndi pakatikati pa October ndiye kuti mwezi omwe ndakhala nawo uyione limene ndi mwina November ndi imene soti mayembekezera vula nthawi yatithera ndiye tsogolo lake kwa mulimi wankulu ngati ineyo ndilodandaulitsa. Ine dzina langa ndine Mrs. Eunice Changaya ndipo ndikusitokera ku Kasungu kumene ndimalimira Kasungu ADD Kapaladzala EPA. Tsatsani malonda anu pa machanelo awa. Makosana with 100 plus subscribers. BS Malawi with 100 plus subscribers. Hot 265 with 90,000 plus subscribers. Sam Mavita with 100 plus subscribers. AMTV Malawi with 50k plus subscribers. Malawi Trends TV with 50k plus subscribers. Dreams Media with 20k plus subscribers. Mpongwe Pongwe with 80k plus subscribers. Crab Junta with 40k subscribers. Komanso Umata Daily with 10k plus subscribers. Ndipo mutakulipeza kudzera pa Malawian YouTubers Association Maya. Utenga wanu udzafikira anthu oposaposa 500,000 pa tsiku. Tilumikizeni kudzera pa email iyi officialmaya265@gmail.com.